Ɣän ba kɛ breaking news kä yɛn ɛ diaal kɔn te bä yɛn ɛ gua̱a̱th ma wec gua̱a̱r. Cɛ ner kɛ mal ma gɔaa lɔŋ pal ni kɛ gatdan. Gatdan ala wur in wäth wur in buɔ̱m. Wur in la lar kɛ pa̱ny i̱ wä ci raan cɛ la bɛ cɛ risk. Ca mak ca dhil today ca käp ɛ ja̱a̱ŋ. Gatdan ni mak ba ŋuɔt gök ca käp ɛ ja̱a̱ŋ. Ca käp ɛ gaat ti kɔn ala gaat nuɔ̱ɔ̱ri gaat lɔɔkä. Wi̱i̱ Yual Nyamer. Wi̱i̱ Yual Nyamer in ci mak ciɛ kam ja̱a̱ŋ. Gɔy de ɣöö mak a tëk. Gua̱n ni ɣöö mak a tëk. Kɔn gaat ti kɔn i̱ cɔal kɛ gaat köpɛ mɛ banɛ rɔ̱dan thuu, banɛ rɔ thuu thil ram mi dual kɛ ɣöö bi ŋak li̱w kɛ tëk ŋa. Banɛ rɔ̱dan thuu. Gua̱n ni jɛn ɣöö mak a jiäk kɛ kä a tëk. Ji̱n Wi̱i̱ Yual nan ca kɔ mi ca moc kɛ yio̱w. Min bä mak ben käp kä POC 1 kä Jubɛ. Gɔaa ni jɛn a puc jɛn ɣöö jɛn mak puɔ̱nydɛ ɣa tëk. Duŋdi̱n media ɣa tëk tin diaal kɔn la lat kɛ kä media gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ ti ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ji̱kiɛn dee kɛ na. Kɛ ɣöö kɛ ti ca lat ti la thuɔ̱ɔ̱k. Mi lo̱k kɛ li̱eŋ thukä ba na threat kɛ ɣöö ba na na. Ci gat kuekä cɛ lac dee cɛ risk kɛ kui̱ nɛɛnɛ kɛ ko̱n nɛy tëë kɔn tëë ca na. Rɛy lɔɔkä. Kɛ na ti ca dap ti ciek kɛ yɛn cam jiɛc ti kɔn kɔk yɛn a kɛ yio̱w. Jɛ reason ɛ dan ɛ thop wur mi cɔal kɛ mak ba ŋot gök thop ɛ tëkdɛ. La ruacɛ kä POC thilɛ ram mi te jɔɔdɛ. Kä ŋäc jɛ puc ɛ wee yɛn gaat kɔn cɔal kɛ gaat köpɛ te yɛn go̱rä dɛ. Mak ca nɛ kɛ ca kɛ nä. Ni ɛ ko̱r wal gaak ɛ pan ca gat däman ca nä thi̱n. Thilɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ ram mi te kui̱ Salva ci jɛ ram mi dee ɣɔr thi̱n ram mi a cäŋ. Yɛn jiöök ti kɔn näk yɛn naath, especially yɛn gaat köpɛ. Yɛn cam jiɛ jiööni diaal kɔn näk yɛn naath. Thilɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Ca dee la wa par ram mi te kɔɔr Salva. Mi dɔ̱ŋ nakä ni ram, nakä ni puɔ̱ny ni kärɔa. Kä nɛy ti kɔn in kula ji̱ cieŋ ti la ciɛ mani naath ca kä nä mani gaat mani män. Ala ɣöö ci lia̱a̱diɛn cɛ la lia̱a̱ jiöökni. Gɔaa ni jɛn ɣöö puɔ̱nydɛ makä bi tëk. Kä gɔaa ni jɛn ɣöö mak puɔ̱nydɛ ba ji̱. Cuarɛ kä guic ti lät kɔn kɛ ti kɛn bikɛ pek kä kɔn canɛ duth kä mi jiääk. Wur jäŋä cɛ kɔn ba̱ny mi jiääk. Kɛ kän mak ba ŋuɔ̱t go̱k kän amɛ ruac kɛ mi la kac. Tin diaal a lan mak ba ŋuɔ̱t go̱kɛ mi kɛ yɛn iri tekɛ ca̱r cia dee go̱ri jɛ. Ɛ dee bɛ käm ni gat nuɔ̱ɔ̱ri. Dee mak ben go̱r ni gaat nuɔ̱ɔ̱ri kä POC kɛ ɣöö dhɔrun yɛn jiöök diaal in kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti te kä Jubɛ dhɔrun ɛ POC. Yɛn kä yɛn citizen kä South Sudan kä yɛn cieŋ yɛn i̱ POC cieŋ gaatkun i̱ POC ni. Yɛn dhɔl in diaal kɔn i̱ cia jiök inan käp. Min cɔal kɛ Wi̱i̱ Yual Nyameer. Gat Nyameeri. Gat nyiman cɔri. Yɛn dhɔl kɔn i̱ cia käp. Gua̱a̱r nan jɛn a bar rɔɔdɛ thi̱n. Cuarɛ jɛ nhök jiɛn mäni ɣöö ca mak luɔ̱c jɔw. A te ri kal. Yɛn dhɔl kɔn ca kä puɔ̱nydɛ yɛn jɛ kä kumɛ POC and four a te thi̱n. Mäni ɣöö ca mak ca luɔc jɔw. Ɛŋu dee tek bɛ inɔnɔ mɔ? Ɛŋu dee tek bɛ inɔmɔ? Dee nuɔ̱ɔ̱r rɔ̱diɛn thuk kä rɔ̱diɛn. Nuɔ̱ɔ̱ri dee rɔ̱diɛn thuk kä rɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bi dhɔran tekɛ li̱th ɛn wal lɛ dho̱ri kɔn diaal kä yɛn. Yɛn cam jiɛ Jubɛ. La ka̱m kä raan yio̱w ɛ wur jäŋä wä näk ciɛ mɔɔri. An ɛ thuɔ̱k puc bä kä wä näk. Dee yɛn bä wä pa̱a̱r ni ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ ti näk yɛn naath kɛɛl. Gɛr ɣöö jɛn cia gaat kɛnɛ män cia kä näk cia i̱ car. Gaat kɛnɛ män cia kä näk cia i̱ car. Cia gaat kɛnɛ män cia kä näk cia i̱ car. La wä yɛn pa̱a̱r rɔ̱dun kä rɔ̱dun yɛn cam jiɛc ti kɔn cam yɛn i̱ yio̱w. Cia gaat kɛnɛ män cia kä näk cia thiet do̱r. Cia i̱ car. Tɛkɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Kɛ ram mi jiäk lia̱a̱dɛ. Thilɛ mi di̱i̱t mi latdä ɛlɔ̱ŋ. Jiök ni yɛ ɣöö jɛn ci nɛy ɛ ŋa̱c amäni ji̱n cam jɛy ni Wi̱i̱ Yual Nyameer. Ɛ gat kueek kä riɛk jiäk. Ɛ riɛk jiäk ɛ mak. Yɛn jiök diaal mäni däman ji̱ juɔ̱ɔ̱ny cɔal i̱ ka̱n. Paul Biya, I'm good. I'm good, dear brother. I'm okay. Ca mak käp. Ruɔt ca mak ca käp. Mak ca käp ɛ jiök Jubɛ. Ca wä käp kä POC 1. Ca dho̱l mi cɔal kɛ ŋa̱t kä ca ja̱a̱kɛn. Dho̱l mi cɔal kɛ wi̱i̱ yual nyɛmɛɛr ca ja̱a̱kɛn cɛ mak cɛ wä käp. Mak ɛ tɛn rɔy thokdan ɛ ja jɔ̱ɔ̱r. Ca mak ka̱m ja̱a̱ŋ ɛ dhɔl köpɛ. Ca mak ka̱m ja̱a̱ŋ ɛ jiök köpɛ. Jɛn bɛ ŋa̱raar thilɛ mɛ dɔ̱diɛn mɛ latdä. Ba bɛ jiöni yɛ ɣöö ci nɛy ɛ ŋa̱c mäni ram nan ci mak ciɛ la̱t kä thɛt amɛ tëë thi̱n i̱ ciaŋ. Nɛy tin diaal dee kɔn li̱w cikɛ li̱w kɛ duun a kɔn in dee kɔn in rɛl a depend li̱w kɛ ɣöö kui̱dun. Cɛ cɔr kɛ da̱r. Cɛ cɔr kɛ kui̱ ŋɔaani. Thuk yɛn nɛ kun piny kä thuk yɛn kɛ rɛy ɔ. Mi ku yɛn wä ku yɛn kɛ guiy yɛn tämɛ tin diaal kɔn kuɛ lɔcdun lo̱k kɛ kɛ ti la lat kɛ mak ba ŋuɔ̱t ŋu mi la kac mi la cäk na kä kɛ jɛ. Ɛŋa mi ci mak mi cä kä kɛn ti diaal kɔn la lat makɛ. Ni kä ti lat kɛ Riɛk Ga̱a̱y ti lat kɛ yɛn gaat ti kɔn i̱ cɛl kɛ gaat ti kɔn Riɛk Ga̱a̱y. Ɛŋu mi ci mak ɛmɛ i̱ kac? Mi dee mak ben jakä ɣöö today i̱ bia mak ba kam ja̱a̱ŋ, useless people. Nɛy ti cɛ lɔcdiɛn cɛ nyɔk. Dee raan gat gua̱n dee rɛ thop. Kɛn i̱ dee diaal näk yɛn kɛ today bia kä jiɛn i̱ run. Nɛy ti näk yɛn kɛ bia kä jiɛn i̱ run yɛn ji̱ köpɛ. Nɛy ti näk yɛn kɛ bia kä jiɛn run yɛn ji̱ köpɛ. Kä human right jaw wi̱ni. Ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ yɛn cam jiɛc diaal ɛ kɔr go̱o̱r yɛn ɛ ɣöö bia te kɔar yɛn naath. Ci raan go̱o̱r kɛ ɣöö jɛn bi la independent bi rɔɔdu luäŋ ji̱n kä ruaadu. Ci go̱o̱r kɛ ɣöö bi cuɔ̱ŋ Jinub Sudan bi ɛ la̱t. Dee yɛn mak ba ŋuɔ̱t dee yɛn ɛ wä ka̱m raan ni tetdɛ juri, tetdɛ gaan juri ti cɛ rɔ bar thi̱n. Wä yɛn ɛ ka̱m, wä yɛn ɛ ka̱m ja̱a̱ŋ. Kä la but in ɣä bä yɛ raar la ɣöö ruac yɛn tëëkä ni ti nakä naath ɛ kɛn kä ɣöö lat kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛɛr kulɛ ji̱ näk yɛn a rɛy muɔ̱th. Näk yɛn a rɛy muɔ̱th. Näk yɛn a rɛy muɔ̱th jiök Jubɛ. Näk yɛn a rɛy muɔ̱th. Luc yɛn a. Gɔaa yɛn nuɔ̱ɔ̱rä diaal te kɔn in tin guiy yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ca gatdan ni Duŋdi̱t Media ala mak ba ŋot gök. Ca käp kä ca thöp ja̱a̱ŋ ɛn walɛ. Ca käp kä ca thöp ja̱a̱ŋ. A gaat nuɔ̱ɔ̱ri. But the good thing a ɣöö ci dhɔɔl ca mi gɔaa ca lat ɛ kɛn. Ca jiök inan ca moc kɛ yio̱w min ku mak la ben käp. Ram mi la mi̱th kɛn kɛɛl tekɛ ni kɛɛl kɛnɛ jɛ. Wa ciɛ mari. Ciɛ mari. Wi̱i̱ yuan nyɛ mɛɛr. Na kɛn a riet dee lar kɛ cäŋ ɛ näru. Ciɛ ma ŋumɛ gel yɛn ɛ yɛn gat yɛn ŋumɛ gel yɛn ɛ. Ɛŋu ku yɛn kɔn mɛ jiɛɛk ɔ? Mɛ te kɔn te mɛ rɛy dhɔaran rɛy lɔɔkä tɛk kɛ dho̱r ti ca rui̱. Ti ci thiɛl ɛ wuni. Ci dɔ̱ ni mänkiɛn. Kä cäŋ ci raan jiɛn kä yɛn gaat jiööni diaal kɔn thil ram mi dee wä näk. Ko la jaw wa lar ɣɛ duun jäŋä. Ɛŋu ku yɛn kɔn mɛ jiɛɛk ɔ? Gaat nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu ku yɛn kɔn mɛ jiɛɛk ɔ? Ɛŋu ku yɛn a mɛ jiɛɛk yɛn? Bä yɛn raar a bia ba la ruac jɛ tɛɛk kɛ nɛy ti ca na näk kɛn. Päl yɛn min cia lät kä naath. Ŋuɛn yɛn a gaat a kɔn cuŋ kɛɛl kɛ civilian. Ŋuɛn yɛn a nɛy ti kɔn cuŋ kɛɛl kɛ do̱r. Kä thuk yɛn a. Ma lɛn yɛn lɛ go̱r a mak gɔn tämɛ ku yɛn a wä käm ni kä pi̱i̱ wä thi̱i̱ wä. A bia wä kam ja̱a̱ŋ ni thi̱n ɔ. Tɛɛk kɛ ram mi cɛ nä. Yɛn dhɔl kɔn te kä POC yɛ lar ni mɛ. Mi gör kɛn jiɛk wä jɛn ni duɔ̱r bä rɔɔdɛ nyɔt rɔɔdɛ nyɔtdɛ. Ala ma kiɛ wur mi kui̱ deserve wä jɛn ni dee lar kɛ lɛn mi nan gaat ti la gaat dhɔaar. Jiök nan ciɛ käp in ca mɔc kɛ yio̱w kɛn jiön te raar. Mi ci Kuoth a ka̱m yɛ rɛy kal nan la kal human right. Gua̱n nan te yɛn thi̱n te kɛ human right. Cuarɛ jɛ thop. Kɛ ɣöö jɛn ɛ criminal. Cɛ refugees, cɛ ram mi la refugees cɛ thop cɛ luɔm. La lo̱k kɛn ram mi ci thuɔ̱ɔ̱ lat kä social media bi wä käni kɛn cam jiɛɛt cam ti ca rɔ̱diɛn luäk kä rɔ̱diɛn. Mɔ kɛ yɛn ɛ ri cuɔmɛ ŋun näk yɛn do̱run ɔ. Kä cia rɔ̱dun luäk yɛn kä rɔ̱dun la wä raan kuäärä kɛ ɣöö ca jiɔp ɛ do̱rɛ bɛ wä nä an bɛ wä lat, useless people. Den ɛ imaar kä yiëë di kɔn i̱ di thuk yɛn do̱ra. I̱ yɛn mi la lat yɛn kɛn tin diaal kɔn tɛk kɛ ram mi dual ŋän nyan dɔɔmɛ cɛ dual kɛ lia̱a̱ kɔ dee yɛn ɛnä. Kɛ nɛ kä da̱a̱n di cia nä. Duŋ ti ni duŋ nɛn kun ti näk yɛn kɛ näk ti li̱w kɛ röl kiɛn. Nɛ kä da̱a̱n di cia nä. Ŋän kɛ nɛ kä da̱a̱n di cia nä. Wuni ma da̱a̱n dhiee cia kä nä kɛɛl. Gat ma da̱a̱n dhiee cia kä nä kɛɛl. Bi wut ti ni duŋ nɛn kun näk yɛn ɛ kɛ mi̱eth. Tɛ ram mi gɔaa lia̱a̱dɛ. Ca nɛy diaal dap kɛ dap dap kɛn gaatkun. Ca nɛy diaal dap kɛ dap dap kɛn yɛ. Ciɛ ɣöö mi te yɛn kɛ biɛl thäl pä i̱ gɔaa ni jɛn dee yɛn kulɛ lɔ tëk ala ɣöö nɛy ti kɔn kɛ jiöök. Kä ŋu mi go̱o̱r yɛn rɛy jiöökni kä nyuur kɛ kɛ nyuur yɛn kɛn jiöök ŋu la naŋ yɛ thi̱n ɔ. Mi la naŋ yɛ thi̱n ɔ leŋ. Yɛn ma te nɛy kä social media, te nɛy kä social media kɛ gɔy, ci nɛy te kä social media kɛ gɔy. Te nɛy kä social media kɛ kui̱ kä ci raan tëkdɛ thop. We don't care, cäŋ ci raan wä, cäŋ ci raan lia̱a̱ jiɛ kɛ nɛy da̱a̱n dee ci li̱w. Kɛ nɛy da̱a̱n dee ci li̱w di cia nä. Kä nɛy da̱a̱n di ci li̱w di cia nä. Cɛ gɔaa wä ci gaat lɔkä ci ka jiöök ni kä di̱t kiɛn ɛmɔ ni ŋuɛnä kiɛn. Cɛ gɔaa lɔ̱ŋ ɔ ci gaat lɔkä ci ka jiöök ni kä politician ni di̱t ni kiɛn ɛmɔ ni ŋuɛnä kiɛn. A lar yɛn i̱ gɔaa mak mi wee wä li̱w. Bɛ cär kɛ lia̱a̱ gat ma ŋuɛt ëëdan ɛ kɔan näk kɛ näk ɛ jiäk ëëdan. A lar yɛn i̱ gɔaa mak mi wee wä li̱w. A bia lät kä duɔ̱ɔ̱r yɛn jiök ti cɔal kɛ jiök köpɛ. A bia lät kä duɔ̱ɔ̱r. It's okay. Yɛn nuɔri diaal kɔn i̱ guiy yɛn a. Jɛn bɛ kaŋa raar baba lar yɛn da. Duŋdi̱n media. Ram mi ŋäcni Duŋdi̱n media. Jɛn ca käbä. Wa yɛ käm ni kä POC wanɛ ram mi la mi̱th kɛ kɛɛl. Dhol mi cual kɛ gar Nyamɛɛrik. Wi̱i̱ yual Nyamɛɛr ca moc kɛ yio̱w a ji̱ raar. Jɛ la mi̱th kɛ kɛɛl kɛnɛ mak ni wi̱i̱ tuɔk kɛnɛ kɛɛl la mi̱th kɛ kɛɛl kɛnɛ mak. Cɛ mak ciöör a dueelɛ cɛ jiöp a ma̱thnɛ kɛ cay. Kän mak ɛn a wan ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yiëë ram kɛl mi derɛ la̱t ni mi jiääk. Ko̱mi tɛ mak cɛ jäl. Tɛ rɛy kal UNMISS in diaal a kɔn cɛ tëkdɛ cɛ thop rɛy kal UNMISS. Gaŋ kɛ jɛ ji̱ human right. Tɛkɛ gua̱a̱th mi ca rial kä mi la gua̱a̱th cä yä mi la mäth kɛ thi̱n kɛ ca ini wän. Kɛ ɣöö cɛ nyan ca jɛ luäŋ kɛ mi jiɛk kɛ jɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ kä ca jɛ luäŋ kɛ mi jiɛk kɛ jɛ kɛn gaat kɔn i̱ cɔal kɛ gaat nuääri. Ca wä jek kɛ ram mi mi̱th kɛ kɛɛl. Ca gat ram ca moc kɛ yio̱w jiöör te raar ca jiö ji̱n ɛ ji̱n biɛ luäŋ kɛ käbä. Mi kui̱ ci wä cɔal gua̱a̱dun la nyuur yɛn thi̱n ɛ bɛ ben thi̱n bi nɛy la lär. Cɛ mak yɔ̱r kä ber ɛ mak. Ci mak ben ɛ la wä wänɛ jɛn gua̱a̱th la nyuur kɛ thi̱n gua̱a̱th la muɔ̱ŋ kɛ thi̱n. Thilɛ mi wanɛ. Then mi ci mak mi cɛ ben nɛn cuɛ na cuɛ tɛk kä ruacɛ kɛ na kɛ telephone. La wä mi cɛ kulɛ ŋa̱c in wä jɛn puɔ̱nydɛ ni mak ba ŋuɔ̱t i̱ ca käp. Mi ci gaari ja̱a̱n kulɛ ben ji̱ nɛn security mi ci kulɛ ben. Cɛ na nyuɔ mak. Ɛnɔ ca mak ca ben käp mi ca mak käp. Cuɛ kulɛ wä bar a rɔɔdɛ. The good thing ca käp a dhɔr. Ca käp ɛn tämɛ bä jakä ci ji̱n ala duŋ ɛn puɔr. A thil ram kɛl kä yɛn ɛ tin diaal kɔn cia käp mi biɛ luny. A te kä ci ji̱n. A te kä ci ji̱n POC kɔ ci ji̱n POC nan ɛ duŋ kumɛ UN. Ciɛ duŋ kumɛ Jinub Sudan thil ram bi yɛ bä threat bɛ yɛ jiɔk ŋuan ɛ jɛ. A te kä ci ji̱n bɛ bɛy dɛ bɛ ji̱. Ma bi mak riaw ma jɛn ba riaw. Ma ni jɛn ba riaw. Ciɛ ma nuɔri. Wa. Nuɔri. Dee nuɔri rɔɔdɛ yakä rɔɔdɛ kä ba wur jäŋ a wa bɛl. Nuɔri rɔɔdɛ yakä rɔɔdɛ kä ba wur jäŋ a ba ja wa bɛl. Kä yio̱w ri tëëdi ti ci di̱t ni kɛn kä do̱r kä yɛ nuɔri. Raandun bumbum mi dee yɛ lätdi kä. Raandun bumbum mi dee yɛ lätdi kä. Dee yɛn a go̱r yɛn a bia na yɛ nuɔri. Dee yɛn a go̱r yɛn a bia na yɛn ciɛ mari. I̱ kä ɣöö latdɛ cuŋkun i̱ latdɛ dueerkun lät yɛn kä do̱r. Ko min dee nak mak ba ŋuɔ̱t ben dee jɛ bɛl ɛ duŋ ko latdɛ min jiääk lät yɛn ɛ. A gat nyiman cɔɔrik. A gat nyiman cɔɔrik di ja̱a̱ŋ go̱o̱diw. A gat nyiman cɔɔrik pathɔ dee jɛn a nan a käp raan dee jɛn a wä raan luɔm ca moc kɛ yio̱w a jiööŋ köpɛ ti te raar. Jɛn a wä raan luɔm. Gɔaa ŋän bä rɔɔdä gäär raar. Ba bä lar ji̱ yɛ. Jɛn ɛ nööŋä raar nɔmɔ. Thil mɛ diɛn bä mat thi̱n. Ba bä lar ji̱ yɛ. Ma bɛ jɔɔc yɔ kä ba ŋa̱c gua̱n na tɛth thi̱n bä luny kä yɛ. Bä luny kä yɛ bä yɛ bä jiök ɛ ca jɛ. Pal lanɛ di̱t ni jɛn yɛn manä dapä diaal wi̱i̱ anyuurä. Kɛ duŋdiɛn media pal nɛ. Kɔn nɛy ti kɔn thuɔ̱k kɛ kɔn täämɛ cikɛ lɛ la gaat ja̱a̱n. Gaat ja̱a̱n la wakä ka̱m naath kɛ tit. Pal nɛ ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn ca duŋdiɛn media ca käp ɛ kɛn. A ca läth ti dee nɛn ti bi lɔcdiɛn wä go̱o̱ri ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ti̱i̱dɛ ba bath. A la̱th kɛ ti nɛn ba wä go̱o̱ri mi cam kɛ. Banɛ bä luny kɛ yio̱w. Pal nɛ. Yɛn manä dapä diaal kɔn la liŋ yɛn ti latkɛ ɛ wur mi cal kɛ duŋdiɛn media. Thiecnɛ Kuoth Nhial kɛ kɔc lɔaac ɛ ɣöö Kuoth mi nhɔkɛ jɛ. Ɛ mak pɛn ti nɛy tin kɔn in cal. Okay. A pɛn tetdɛ gan ja̱a̱ni ti ca go̱o̱ri näk ran ɛ kɛn. A pɛn tetdɛ gan ja̱a̱ni ba go̱o̱ri mi cam kɛ kɛn. Cäŋ ba kɔn tuɔ̱c yio̱w diaal ɛ kɛn. Banɛ jɛ ba ka̱m raar kɛ yio̱w. Ko kɛ ja̱a̱ŋ a tämɛ. Ni ɛn kuäär i̱ cal ɛ kuäär ni ɛn security. Tɛk ti lat kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱ri cɛ la ŋäc. Nɛmɛ cɛ dɛmɛ ya kɔn la tiɛŋ ɛ dan kä buɔ̱ny ka̱ŋ ŋa̱c. Cua buɔ̱ny ka̱ŋ ŋa̱c cua set up ɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ gaat köpä kä rɔɔdiɛn. Cu wuni ja̱a̱ni lia̱a̱ wä lo̱ni kɛn. Cua wä go̱ri yio̱w. Cua buɔ̱ny wä ka̱m raar kɛ yio̱w. Riɛk mi ciek kɛ riɛk ɛmɛ ci kɔn ji̱ ɛ mi ci wä Kuoth ɛ pɛn ni jɛn, Kuoth ɛ pɛn ni jɛn kä nɛy ti ba wä go̱ri yio̱w kɛn. I don't want to lose that guy. Wa. I don't want to lose him. Dear Lord, Kuoth wec nuɔri. I don't want to lose Mark. No. Hey, go. Ɛ mak pɛn tetdɛ nɛnɛ ti ba wä go̱ri mi cam kɛ kɛn. A ka̱m kɛ gaat ja̱a̱n bi Kuoth malä ba wä lɔcdiɛn ba go̱ri mi cam kɛ kɛn. Mak ciɛ wur mi dee nyäär wur dhɔaariɛn. No, ciɛ ma. Wa. Ciɛ wur mi dee nyäär wur dhɔaariɛn. Ci mak riɛk dee jek kɛ gat mi la gat dhɔaariɛn. Dee gɔaa ni wä dee mak dee riɛk jɛ kɛ juɔ̱r. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ wuni kɔn ti gɔw tëë kɔn ëë li̱w kɛ tëë jurä. Ci mak riɛk dee jiäk kɛ juɔ̱r kä Nuäär. Mak riɛk dee jiäk kɛ Nuäär. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ, bä rɔɔdɛ ga̱r raar. Ba bä ka̱m ni yɛ update tɔɔdɛ mɔni. Mi wɛ wä jɔɔy. Cäŋ waŋä yɔrä kä ta̱a̱ kä communication ni mi naan. Mi wɛ wä jɔɔy ba ŋä lar gua̱n tɛth thi̱n ba lar tɛth tɛth kɛ bä luny kä yɛ. Ani ca jɛn kuɔth malä tɛ kɛɛl kä yɛ.